Бес-бесара гӀиллакхаш долуш, амалш, хьежамаш болуш дуккха адамаш ду дуьнен чохь дехаш. ХӀора а къомах хуьлу ша кхечух къастош тоьллачех цхьа билгало. Ткъа нохчийн къоман амалш ягарйича, яхь, оьздангалла, гӀиллакх, къонахалла, доьналла, къинхетам, комаьршалла, уьш дерриш чулаьцча, адамаллин уггаре сийлахь агӀонаш го вайна. Амма оцу массо а билгалонан юккъера къинхетам а, комаьршалла а дӀаяьлча, кхоччуш хир дацара вайн ийман а. Дахарехь шена тӀе цхьа хало яза адам каро хала ду, могушалла галъяларца я Ӏер-дахаран хьелаш дохарца доьзна, масане ду уьш. Ахьа и халонаш ловчу муьрехь хьан дог эца, хьан ойла хьаста, хьуна гӀо-накъосталла дан цхьа адам орцахдалар доккха хӀума ду. Почечная недостаточность йолуш йоӀ яра сан дукха хенахь дуьйна лелош, с 2012 года. ХӀинца кхин цхьаъ тӀекхетта сан, уже второй год будет. Шиъ ю сан. Я должна выехать в Москву. ТӀаккха иштта обратиться динера ас фондега, иштта жима а сайн гӀо хир дацара те аьлла, Аймани Есиевнега. Дела реза хуьлда цунна, везан Дела. Доккха гӀуллакх ди-кх цо суна хаза нехан санна чӀогӀа. ГӀо-накъосталла а ди. Иштта цара деш дерг а Дала сагӀа дойла, Дала къобалдойла церан дага мел лаьттачу хӀуманна тӀера, везан Дела. Делахь, тхо хала дохкуш ма дара, гӀийла дохкуш ма дара, боьха Ӏаш ма дара, хоттал тӀе а ма ца дахкалора, хьа а ма ца дахкалора, машинаш ма яцара тхан кхузахь тӀедогӀуш. Ӏуьйранна балха духучу хенахь хьело бен дӀа а ма ца духура. ХӀинца тхуна машен а ю, цӀенош а дина хаза. Оцу Айманна а, оцу Рамзанна а Дела реза хила тхуна хӀара дайтина а, дина а цара, везан Дела. Хаза нехан санна хӀинца дика Ӏаш ду-кх тхо. Тхо хьалха-м дацара хьуна дика Ӏаш. ЧӀогӀа хала бала а ма лайна оха. Массеран а цхьанне а яцара кху чохь чу ваха хӀусам а яцара, хӀума а дацара-кх. Тхан бер ловза арадала меттиг ю тхан, чудала меттиг ю тхан, хьалха я ма яцара тхан. Кушарш юккъехь Ӏаш дара тхо. Тхайн бер арадала а ца дохьара тхо оцу кушарш юккъехь. Хаза цӀена ду, лело тхо нах хилчахьана. ГӀо дара юкъарчу даьхнех оьрсаш фонд олу-кх цунах. И фонд йолуш, цуьнан президент ю Аймани Хьаьжи. Хьафизахуллаху ва раӀаха, Дала тергал йойла иза, Дала Ӏалаш а йойла и. Массо а заманна гӀийлачунна, мискачунна, цомгучунна, заьӀапчунна гӀо дарехь оцу фондо деш долу гӀо дийцина ца довллал вайна телевиденехь а, радио чохь а хезаш а ду, вайна гуш а ду. Йоккха шегахь комаьршо а йолуш, дика хӀума лаар шегахь доккха а долуш, шегара комаьршо шен доьзална а тӀехь яржийна хьайогӀуш ю Аймани Хьаьжа. Цундела халкъо цхьамме омранца кхайкхийна а доцуш, халкъо ша мехкан нана аьлла цӀе а тиллина, схьайогӀу иза. Алхьамдулиллахь, хаза ду иза. Халкъо ша дикаллин мах хадийчахь, оцу халкъо хадийна мах тӀех-тӀех лекха бу. Оццул халкъана еза а елла, халкъан лерам бу цуьнца. Дуьнен тӀехь дуккха а хир ю гӀо даран фондаш, пачхьалкхан барамашкахь, дуьненан юкъарчу тайпанехь а, деэцначарна, гӀийла мискачарна, бохам тӀебеанчарна гӀо дархьама, уьш дуьнен чу яржайолаелла дуккха а хан ю, амма нахана гӀо хилахьара, нехан аьтто хилахьара аьлла лелаш бац уьш. Оцу заманан йохаллехь вай къоме ла ца баллал бала беача, цхьанна меттера орца доцуш, халла хӀора а тӀебеанчу бохамна беза мах дӀалуш денлора вай къам. Ткъа тахана тӀаьххьара вай махка хиллачу бохамех кӀелхьара ца довла даллал тӀехӀиттинчу халонех Делан къинхетамца Кадырова Аймани нисъелла коьртехь йолу Россин турпалхочу Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах кхоьллина регионан юкъараллин гӀо даран фонд вай махка гӀийла халабохкучарна, къаношна, заьӀапчарна гӀортор хилла лаьтташ ю. Вай дуьххьарлера президент, вай къоман Россин турпалхо волу Ахьмад-Хьаьжин цӀарах. ТӀаккха оцу фондехь хьабахьаш болу белхаш нахана гӀо дар, гӀийла мискачунна гӀуллакхе хьажар, накъосталла дар, иза Ахьмад-Хьаьжин некъ бу, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Эцу тӀера долийча нийса хир ду аьлла хета суна, хӀунда аьлча Ахьмад-Хьаьжас дина уггар хьалха дерриге хӀокху вай къоман, хӀокху вай йоккхачу пачхьалкхан вай дехаш долу гӀо. ХӀунда аьлча дерриге къам тӀем кӀелара, хӀаллакьхилла дӀадолучеран кӀелхьардаккхар, иза дуккха ду цуьнан мах, заман йохалла хуур ду, хан дӀа мел йоьду цуьнан мах хадабар. Кхин а детально эр ду-кх вай цунах, цуьнан значение подчеркивать деш белхаш хир буй хаьа вайна, Дала мукъалахь. Вайна хеза цхьаннахь цхьа я хи тӀе даьлла, я цӀа яьлла, я цхьа муьлхха а цхьа сингаттам, лазам моттабелчахь, жима беран, воккхачун вайна-м цхьанна а зе хила ца лаьа. Цхьа иттех стаг валахь цхьаннахь, церан цхьа Зулам царна дӀахӀоттаделлехь, царна гӀо дичи а наха хазахетарца дуьйцу. Я цхьана юьртахь, эцу юьртан гӀуллакх цхьа, эцу юьртана тӀе цхьа бохам беана эр ду-кх вай, я латта текхна хуьлу, я цигахь тӀаккха, я цхьа хиш тӀедевлла хуьлу. Муьлхха а бохам хилча, ерриге юьртана гӀо дира-кх олий эцу заманахь. Иза цхьа дозаллица дуьйцуш хеза вайна, тӀаккха эцу хьокъехь дерриге къам кӀелхьардаккхар, ерриг республика кӀелхьаръяккхар, цуьнан мах хадабалур бац, вай хьекъал кхочур дац. ТӀаккха хӀокху вай дехаш долчу хӀокху вай махкахь хӀинца вай 1 миллион, ах миллион сов ву. ТӀаккха 100 герга къаьмнийн представителаш бу кхузигахь. Вай дуккха хаза гӀаланаш ю, ярташ ю, некъаш ду. И дерриге хӀаллакдина, охьатесча цхьана къоман ямартхоша, хӀара Нохчийчоь цхьа тӀеман кӀел а озийна, хӀара ерриг Нохчийчоь хӀаллакйина нах мацалла, гӀелонгахь нах, тӀаккха балан бисарна юкъахь цхьана дийне бевр бара и тема бохуш, тӀаккха дуккха а километрашкахь очередаш йолуш. Вайн дагадогӀу разный хьуна Красный Крест, кхийолу благотворительный организацеш, цара луш йолу цхьа кхаллар кусок оцу дуккха а километрашкахь очередаш йолуш, цига тӀебаха а ца баьхьаш, хьаэца эццул ирча хьал, къизалла гина вай къомана. Эцу хьолан кӀелхьардаьккхина-кх Ахьмад-Хьаьжас, Дала гӀазот къобалдойла, шен са, дахар, могушалла, доьзал, даьхни цхьа хӀума кхоадийр дац аьлла, араваьлла. Цуьнан мах боккха бу, тӀаккха эцу тӀера хьан ду нахана гӀо дар бохуш долу хӀума тӀера хьан ду эцу фондо беш болу болх, хӀунда аьлча иза Ахьмад-Хьаьжин цӀарах ю и фонд. ТӀаккха нахана гӀо дар боху, иза Ахьмад-Хьаьжин некъ бара, эцу некъа тӀехь доккха дакъа лоцуш ю и фонд. Маршонан мостагӀаша ямартло йина Нохчийн Республикан хьалхара президент, Россин турпалхо Кадыров Ахьмад-Хьаьжа вайн юкъара дӀавахана цхьа ши бутт балале, цуьнан синна совгӀатана кхоьллира Аймани Нисемас и фонд. Вайн ма-хаъара, Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу фонд уггар цхьа луьрачу хенахь кхоьллина ю. ТӀаккха вайн дуьххьарлера президент, Россин турпалхо Ахьмад-Хьаьжа дӀаваьлла хан яра, тӀаккха цунна беркате некъ, и кхин дӀабахьа кхоьллина ю Ахьмад-Хьаьжин цӀарах фонд. Цунна куьйгаллехь ю вайн мехкан нана Аманас. Уггар дуьххьара хӀоттийна задача фонда иза гӀийлачун, заьӀапчун, мискачун накъост хила, царна массо а агӀор гӀо дан аьлла, и задача яра хӀоттийна. ТӀаккха оха 20 шарахь Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу фондо бина болу болх и бийцина вер вац, цунна мах хадийна а вер вац. Эзарнашкахь нахана ахчанца гӀо дина. ТӀаккха чуваха таро йоцу, хӀусам йоцучун, 13 эзар доьзална хӀусам йина, тайина, келниг дӀахӀоттийна, квартираш эцна, ша ду хьелаш кхочушдина. ТӀаккха эзарнашкахь нахана ахчанца гӀо а деш, аренца шайн дарба тӀе бакхача, дарбана, могушална тая уьш а дӀакхачийна ахчанца гӀо а деш. ТӀаккха хӀора дийна аьлча санна, вай республикехь даьхкина ца Ӏаш, аренцехь а дохкуш сагӀанаш ду Ахьмад-Хьаьжин цӀарах фондо, гӀийлачарна, мискачарна иза дӀакхачош ду. ТӀаккха вай бусулба Ӏедалехь долу деза денош, гӀурба хуьлийла иза, марха къобал хуьлийла иза, Ӏийд де хуьлура иза, тӀаккха Арафат де хуьлура, Ӏашур де хуьлура иза. Массо а хенахь цу деношкахь деккхий сагӀанаш ду вай республикехь а, регионашкахь а, вон а дохуш. ТӀаккха Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу фондо деш долу диканаш уьш дийцина вер вац мага. Вай куьйгаллехь йоцу мехкан нана Аманас даимна шена тӀедеана долу заявлени хуьлийла иза. Нахана деана долу гӀо шена деача санна, и шен дагах чекх а доккхуш, массо а агӀор, шега долчу агӀор накъосталла дан гӀерташ ю вай мехкан нана Амана. ХӀинца вайна массарна хаьа, февраль баттахь Турцехь, Сирехь мохк бегина. Цу хенахь царна цу агӀор дӀа мел яхьтина йолу гумпомаш а, массо а агӀор накъосталла дина Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу фондо. ТӀаккха суна кхин а хӀун агӀор дан мага, гӀийлачарна, мискачарна дина ца Ӏаш, вай хӀара мохк боккхуш, хӀара тӀамна дуьхьал вай са дӀаделла болу вай къонахий, церан доьзалшна массо а агӀор накъосталла деш ду, хӀусамица, ахчанца, тӀейухурца, сагӀа дакъош кхачош ду, и дӀакхелхина болу вай МВД сотрудникашна. ТӀаккха вайн массарна хаьа, чолхе зама ю-кх цу Украинехь а. Вай бусулба кӀентий бу-кх цигахь а паргӀато яккха гӀерташ, защиту России арабевлла шайн балха некъаца дӀабахана. ТӀаккха царна, цу Украинехь бахархошна массо а агӀор накъосталла ду вай мехкан нана Аманас деш. Хийла махкал арахьара гӀийлачарна, мискачарна, тӀеман къа Ӏевшинчарна дукха гӀо дан кхиъна гӀо дар фонд. Уьш бу вай махкара хилла ца Ӏаш, Сомали, Шема, Иордани, Украини, Россин регионийн бахархой. Аймани Нисена куьйгаллехь йолчу оцу фондо дина диканаш дагардина вер вац. Кхин хӀумма а ца хилча, фондо даьхна, дохуш долу сагӀанаш бахьанехь нохчийн къоман исторехь юьсур йолуш ю Кадырова Аймани сийлахь цӀе. Аймани Нисиевна вай мехкан нана ю иза. Тхан нана а ю и, вай мехкан нана а ю и. ЧӀогӀа гӀо дина цо тхуна. Массо а агӀор гӀо деш лаьтта цо тхуна. Цомгуш долчу берашна, цомгуш болчу нахана, гӀийла бохкучарна уггар хьалха суна а тӀехь гӀо дина цара. Накъосталла дина цара массо а хӀуманна, даиманна тхуна сагӀа юкъера ца догӀу тхо. И АллахӀ Дела, элча а реза хуьйла цунна, цу Аймани Несиевна, цуьнан кӀантана Рамзан-Хьаьжина. Веза хилла волчу Дала эша ма бойла вайна уьш, Дала дуккха а баха бойла уьш. Массо а хӀуманна тӀехь гӀо деш, чӀогӀа дика накъост ю иза хӀокху махка массеран а. Ахчанца делахь а, сагӀанца делахь а, массо а хӀуманна юкъара ца догӀуш, уггар хьалха тхуна жижиг хӀума яхьаш, шайга яхьаш, тӀевеана шайна хьадар эшар аьлча, массо а хӀуманна тӀехь гӀо деш, гӀо ца дина меттиг хаам ца белла. Массо а гӀишлош йо, чуваха меттиг боцчунна. Шен доьзалш санна, лелабо-кх цо массо а махкахь. Массарна а езаш ю иза, Дала декъал йойла везан Дела, Дала дукха яхь йойла иза. Иза а Рамзан а дика ши накъост ду-кх. Нохчийн Республикан хьалхарчу президентан, Россин турпалхочун Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарахчу фондо хӀокху 21 шарахь бинчу белхан цхьадолу жамӀаш шуна дало лаьа суна. Ӏер-дахар халчу хьелашкахь болчу, чубаха меттиг йоцучу 10 210 доьзална гӀо дина хӀусамашца. Могушалла меттахӀотторехь, дешарца гӀо дарехь, хӀусамаш еш, тӀеоьшу гӀирс эцарехь, хьаьжцӀа бахарна дакъалацарехь, кхидолчу оьшучунна леррина гӀо дина 721 820 стагана. Социальни гӀо дарехь юучунца, тӀеюхучу бедаршца, бежан, уьстагӀ, котам жижигца, лерса ледар долчарна оьшучунца, заьӀапхой гӀудалкхашца гӀо дина 10 миллион 180 эзар стагана. Больницашна, дешаран учрежденешна служебни транспортца, дешаран методикин литературица гӀо дина. СаӀуди-Аравехь болчу бусалба нахана юккъехь гӀо-накъосталла дина 3 миллион 397 эзарий 120 стагана. Иштта дӀа кхин а. Ниси Аймани хӀокху дуьнен чу еана нохчийн халкъ махках даьккхинчу къизачу, декъазчу хенахь. ХӀетте а оцу хенахь цуьнан ден-ненан а ницкъ кхаьчна шайн яӀ нохчийн бакъмехкарийн амалехь кхио. Жимчохь дуьйна ламаз-марха долуш, хьанал-хьарам къасто хууш, вайн къоман оьзда гӀиллакхаш, дайн Ӏадаташ, хаза ламасташ лардеш, хӀокху дийне схьакхачийна вайн наноша. Ахьмад-Хьаьжин атта боцчу дахаран новкъахь цунна тешаме гӀортор хилла чекхъяьлла Аймани Нисиан. Иштта накъост уллохь ца хиллехь, цунна хала хир дара шен халкъана хьалхавала а, баланехь дохку адамаш паргӀатдаха а. Цул сов, кхерча йовхо, аьхнал латтийна цо Ахьмад-Хьаьжина. Иза къонахчунна кӀезиг хӀума дац. ТӀаккха оцу фондан куьйгаллехь йолу тахана, Дала дукха яхь йойла, Аймани-Хьаьжа, бакъдерг дийцича, цунна санна Ахьмад-Хьаьжа хьежар, тӀаккха Ахьмад-Хьаьжин планы на будущее эр ду-кх, Ахьмад-Хьаьжин дегалазамаш, тӀаккха цунна санна, Аймани-Хьаьжина санна, Ахьмад-Хьаьжин миска гӀийлачу нахах къахетар, царна гӀо далар, и хӀума кхеташ цхьа а хир вац. Цундела оцу фондан куьйгаллехь йолу Аймани-Хьаьжас, бакъдерг дийцича, хӀокху 21 шарахь бинарг дукха онда бийцина ца валлал, и бийца хан тоьар йолуш дукха болх бу. ТӀаккха муьлхха а стеган дахар, тӀаккха дерриге а дахар бохург санна, къаьсттина вай Нохчийчохь эр ду вай, цунна шен чувоха хӀусам яр, тӀаккха шен Ӏар-вахар нисдар, шен доьзал дӀатарбар, оцу хӀуманна леррина хуьлу дерриге а дахар. Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу фондо эзарнашкахь, эзарнашкахь нахана чубаха хӀусамаш елла. ТӀаккха эзарнашкахь бохучу тӀера уже счёт вистхечира дехьа девлла вай, миллионна нахана гӀо дина Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу фондо хӀокху дуьнен тӀехь. ТӀаккха муьлхха а гӀийла миска стаг, тӀаккха шена цхьа накъосталла оьшуш волу стаг, цунна даим куьг кховдийна, цунна уллехь хӀуттуш карош, Ӏаьрбийн странашкахь хуьлу, Сирехь хуьлу, тӀаккха цигахь цхьа природный катаклизмаш вайна хӀинца ма хаьара, землетрясенеш хилча Сирехь, Турцехь. ТӀаккха и болх коьртаниг иза цхьа кехаташ кечдарца, цхьа дуккха хан йолуш вай бюрократи олу цунах. ТӀаккха муха делахь хӀокху вай таханлера заманахь, хӀокху дуьнен тӀехь вай йоккха пачхьалкхехь цхьа хӀума дале, цунна кехат тӀе дукха бух кечбан безаш ма хуьлу, цо дуккха хан тӀаккха дӀалоцу. ТӀаккха и хӀумаш доцуш, тахана цхьа бохам хилла, латта дегадар хилла, цхьа нах, царна цхьа зе, цхьа зулам тӀеӀоттаделлехь, Тахана и хиллехь, кханнехь царна гӀо тӀекхочуьйтуш, кеманаш лоций, муьлхха а транспорт де царна дӀа ца туьттуш, эр ду-кх вай цуьнца, кечам бар дукха хан дӀа ца лоцуш. Айманин Нисиевс куьйгалла деш йолчу фондо гӀо а деш, хӀора районехь керла маьждиг дина я ширниг меттахӀоттийна. Терахьца билгалдехча, уьш тахана 1400 ду. Оцу Далла гергахь дезачу гӀуллакхийн географи кхин а шоръелла, дуьненан массо а маьӀӀе кхача гӀерташ, бусалба нахана Далла Ӏамал ян маьждигаш до Ахьмад-Хьаьжин цӀарахчу фондо. Иза а ду Айманин Нисиевнин беркат. Вай даим ала а волий, хӀокху Нохчийчохь 20 шо хьалха, 21, 22 шо хьалха, начале 2000-х аьлча, кхета вай, хӀокху Нохчийчохь 200 сов маьждиг хилла. 20 шо дӀадаьлчи, хӀинца и короткий отрезок времени ю, историческом плане кӀезиг хан ю 20 шо. 20 шо дӀадаьлчи, Нохчийчохь 1400 маьждиг ду. ТӀаккха и бохург хӀун ду, хӀокху 20 шар чохь 1200 маьждиг дина хӀокху Нохчийчохь. ТӀаккха хӀокху кепара цхьа иштта территориальный регион, муьлхха а бусалба пачхьалкх, бусалба нах бехаш регион хилчи, иштта эцу кепара дукха маьждигаш дина хьуьжаршна меттиг хӀокху дуьнен тӀехь хир яц аьлла, вай цхьа шеко яц. Аймани-Хьаьжа шеца Дала шена доккха гӀиллакх а делла, Делах кхерар а делла, нахана тӀе гӀула ца хьешаш, гӀийлачун орца а хуьйлуш, мискачун орца а хуьйлуш, хӀусам йоцучарна хӀусамаш еш, тӀаккха цомгуш болчарна дарба дайташ, хьаьжцӀа бохуьйтуш нах, Ӏумрате бохуьйтуш, массо а меттехь шен орцан, шен беркате куьг дӀакхийдош, оцу тайпана, тӀаккха хӀокху Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь, Дала гӀазот къобалдойла Ахьмад-Хьаьжин, къахьоьгуш хьайогӀуш, Дала шена дика дина стаг ю, цхьа а шеко йоцуш, дикачу къонахчун йоӀ ю, цунна да а дика къонах хилла, неса. Дикачу къонахчун хӀусамнана ю, дикачу къонахчун нана а ю. Тахана Аймани-Хьаьжас вайна доккха мисал ду-кх цо гойтинарг. ХӀусамнана муха хила еза, нана муха хила еза, массо а агӀора а мискачу нахана орца а хуьйлуш, оцу тайпана цо хьагойтина долуш долу мисал, цуьнгахь долуш долу дин, цуьнгахь долуш долу гӀиллакх, цуьнгахь йолуш йолу комаьршо, иза мел дукха дийши вай дийцина довр доцуш, Дала шена дина дика ду иза. Дала шена диначу диканехь иза са йоккхийла, эша ма йойла, Дала цунна диканца бекхам а бойла, веза хила волчу Дала дуккха а яха а йойла, Дала шен кӀанта, вай паччахь Рамзан-Хьаьже вон ца гойтуш, шен безаре вон ца гойтуш, цунна вон царна а ца гуш, ирсе хаза дахар а лойла, веза хила волчу Дала Ӏалаш а йойла. Ткъа заьӀапхошна могушалла галъяьллачу адамашна вай билгал ма-даккхара, фондо мел деш долу накъосталла дийцина бер вац. Мехкан дозанал арахьарчу тоьллашха йолчу клиникашкахь царна дарбанаш лело ахчанаш луш, цо кӀелхьардаьхна эзарнаш бераш. Цул сов хӀора шарахь мархийн баттахь, мовлид баттахь, кхечу дезачу деношкахь фонд сагӀа ца кхочуш нохчийн цхьа а хӀусам ца юьсу. ТӀекхайкхина дара тхан фонде, рассмотреть динера тхан заявление. Иштта гӀо динера тхуна, кӀант хӀусам могуш воцучохь. Дала сагӀа дойла, уьш лелош дерг Дала шен дуьхьа дойла. ХӀо республикехь хазнех санна дукха бераш ду инвалидаш. Массо а ахчанца иштта гӀо доккху цара, Аймани, Дела реза хуьлда. Тхан дуьхьа Дала могушалла лойла хьуна. Дала дуккха а ехийла хьо. Иштта мах боцу беркат ду нуьцкъаллийн структурашкара дӀакхелхинчу белхалойн доьзалшна хӀора шарахь ахчанца деш долу накъосталла, хӀусамашца церан нисбеш болу аьттонаш. Ткъа дуьненан боьхаллина дуьхьал дӀакхайкхийначу тӀеман леррина операцехь шайн синош а, догӀмаш а ца кхоош лаьттачу вайн турпал кӀенташна оьшуьйтуш цхьа а хӀума дац: медицинан гӀирсаш, тоьллачех герзаш, хӀоранна а тӀе кога, кхин а масане ду уьш. Вайн мохк ларбан, вайна чу дохьуш долуш долу зулам геннахь духатоьхча атта хир ду вайна, чу деана даьллачу долчу зуламал Западна, Ингалсна, Американа лиъна дерг. И дан йиш яц, тхо ду шу санна, тхайн мохкахь даха дезаш, аьлла, СВО аьлла, Путина кхайкхам а бина, эццахь йолийна йолуш йолу тӀеман операцина, уггаре ша хьалха оцу белхан кӀел шен белш йиллинарг вайн мехкан да Рамзанов. Эцций дахана долуш долу вайн бераш герзаца, машенашца, дуучу хӀуманца, лоьраллица, цигара цӀа бирзинчарна лерам барца, байинчийн буха дисина берашна дола дарца, дерриге а хӀума тӀе а лаьцна, хьайогӀуш ю Аймани Хьаьжин куьйгаллехь йолуш йолу вайн юкъараллин фонд. Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Иштта шегара махкана эца масал долуш, кхидолуш долчу къаьмнашлахь и тайпа нана йолуш волу кӀант Рамзан-Хьаьжа санна ца хуьлийла а дацара аьлла, дуьнено и цӀе йоккхуш, дӀахӀоьттина тахана Аймани Хьаьжа. Алхьамдулиллахь, Дала уьймар яхйойла цуьнан. Мелла а, мелла а, мелла а шех дийца лекханиг, хазниг, цӀенниг, сийлахь дерг дан долуш, Дала шена и дерриге а дика шех хьарчийна стаг ю Аймани Хьаьжа. Дала Ӏалашйойла иза, Дала тергам бойла цуьнан. Вай фонд хилар бахьана долуш, вай мехкан нана Айманус на территории специальной военной операции и хӀокху цӀахь долчу хенахь, шуна хӀинца ма-гарра, полностью полк таеш ю. Массо а агӀор, дешна цхьа а оьшучу хӀума дац, массо а агӀор, цӀахь далахь, цӀахь долчунна, цигахь долчунна, массо а агӀор, дешна накъосталла, гӀо. Кхин хӀумма ца хилча, командировкехь тхан цхьана де, цхьана подразделение долуш долу хӀума дара тхан тӀедогӀу, кога догӀу, молханца, маханца, коптер дерг, дӀатуху герз дерг, муьлхха хӀуманна ресурс, массо а агӀор накъосталла ду вайн. Вайна деш долу гӀо оцу фондо, массо а хӀуманна тӀехь нах кечбеш накъосталла лоцу цара, техника еза, дӀавоьдуш техника еза накъосталла лоцу цара, хьо лазийча хьуна рицкъ деза, оцу тӀехь накъосталла лоцу цара. Хьо до, хӀокхара дӀаэхаш дуй хьуна, 2000 километр гена а ваьлла хьо, цигахь дуй хьуна, бусалба пачхьалкх яц цигахь ерг дуй хьуна. Хьуна яа-яа цӀера дуй хьуна, дакъийна жиг дерг, кхидерг, хӀора дуьнен тӀехь мел йолу хьуна хьайна дага йогӀу йоцу хӀума, хьуна хьайна оьший ца хуий хӀума цара цига тӀаьхьа а йоуьйту, тахана, тхаьш деш дерг, тхайна тӀедиллинарг чекхдаккха. Тхуна условий хуьлу, тӀаккха дуй хьуна тхоьга и чекх а даккхало. И Дела реза хила ала луур дара суна Айманина, вай мехкан дена, тахана массо а хӀуманца бала кхаьчнехь, делахь со лазийча хӀокхара хӀун дийр ду те, сан доьзало, сан дас-нанас боху, хьуна оцу тӀамлочун и ойла кхоллаялийта меттиг ца буьту даимна, тӀаккха хьуна хьайн хӀун хилахь, хьайн цӀахь берш дуй хьуна, уьш ледара буьтур боций, царна оьшург хьовсур дуй, даимна хьовсуш буй хьуна хиъчий, тӀаккха тахана шена тӀедиллина долу декхар чекхдаккха, и даккха ма-дезза чекхдаккха, и нах кийча хуьлу-кх. Цуьнца цхьаьна Кадырова Айманис гӀо лацар бахьанехь вайн бӀеннаш махкахой аьтто хилла шайн цӀенош меттахӀитто, шайн керла цӀенош дан. Тхуна гӀо оьшу, тхан дахарехь гӀо оьшуш дерг тхан йоьхна гӀишло яра, тхан ницкъ ца кхачара, и тоя, цхьа хало йиъна, мур бара, зама а яра. Тхуна оцу фонд Кадырово чӀогӀа гӀо-накъосталла а дира. АллахӀ реза хила цуьнан, Дала сагӀа йойла цуьнан. Оцу фонд Кадырова сан цӀенош дина. Дукха плачевное состояние йолуш яра тхан хӀусамаш, адам вевзарг, неӀарта веача эхь хеташ. ЧӀогӀа хаза шина баттахь хьаьвзина, ша туьйранехь санна цхьа хазйина, тхан дахар дӀахӀоттайра-кх цунна. АллахӀ реза хила цунна, Дала диканца бекхам бойла цунна, Дала шайн доьзал вон ма гойла цунна, я АллахӀ Дела. Массо а хенахь сагӀа ло тхуна, ахча ло тхуна, ахчанца гӀо-накъосталла до тхуна. Даиманна юуш йолу продукт латтайо тхуна, жижиг латтадо тхуна, котам латтайо тхуна. Астана сайн доккха гӀо дина боху ас цо. И шиъ дацахьара вай йиш яцара-кх. И Рамзан-Хьаьжа, и цуьнан нана Аймани нисъевна. Дала могуш лелабойла уьш, Дала вайна дуккха а бахабойла уьш. Дала церан гӀо ма гойтийла вайна, везан Дела. Баккъалла а ца аьлла Аймани Несиевнах мехкан нана. Иза уггаре а лакхара цӀе ю. И цӀе указаш, сацамашца а тиллина яц. Иза дерриге а халкъо тиллина цӀе ю. Иза цомгучеран, гӀийлачеран, таронаш кӀезиг йолчеран, цхьа а бисинчеран, къеначеран цо бечу гӀайгӀан къомо мах хадор ду. Тхайн культурехь, тхайн сферехь болх беш, тхуна цо мел лаьцна долу дакъа, кхин мел йолу вай махкахь кхин дӀаса мел йолу предприятеш, спорт хилийла, культура хилийла, больница хилийла, школа хилийла, любой предприятешкахь, хӀоранна бохург санна шен-шен кепара совгӀаташ деш, юбилейш деш, массо а агӀор йолчунна машен луш, доцчунна цӀено луш, дийцина ца валлал оццул хьанал къахьоьгуш нах дог луш бу. Царна хаза нехан санна дукха беза. къахьоьгуш волу стаг дукха а веза царна, тӀаккха оцунна дог оьцуш, хазахеташ бу уьш. Веза хинна волчу Дала ша вай махкана а, халкъана а латта йойла иза. ТӀаккха Дала дукха яхйойла, Дала цунна могушалла лойла. Аймани Нисин санна долчу беркатечу адамийн хьаналчу къинхьегамо зовкхе ялийна ю Нохчийчоь. Цунна тоьшалла пачхьалкхан тӀегӀанехь Ӏедало цунна дина совгӀаташ, елла цӀераш, уьш цхьаерш билгалъяха лаьа суна. 2005-чу шеран гӀуран баттахь «Шера адам 2005» цӀе йолчу конкурсехь изза цӀе елла гӀо даран а, юкъараллин гӀуллакхал номинацехь. 2006-чу шеран хьаьтта баттахь Нохчийн Республикан хьалха хьуьнарш гайтарна елла Кадыров орден. 2008-чу шеран бекарг баттахь Нохчийн Республикехь парламентаризм кхиорна орден елла. 2017-чу шеран хьаьтта беттан 24-чу дийнахь Нохчийн Республикан хьалхарчу президента Кадыров Ахьмад-Хьаьжин эса медал елла Аймани Нисин. 2019-чу шеран ацар беттан 5-чу дийнахь Соьлжа-ГӀалин сийлахь яхархо цӀе елла цунна. 2020-чу шеран кхоллам беттан 22-чу дийнахь Иерусалим седа орден елла Аймани Нисин. Уггаре а коьртаниг нохчийн зудчун оьздангалла ю Аймани Нисиевгахь, вайга хӀоранга а шех дозалла дойтуш. Цуьнан кхерчара ваьлла Нохчийн Республикан ши куьйгалхо, Россин ши турпалхо. Цо тахана хьакъ долчу кепара дӀакхоьхьу шен турпалчу хӀусамден сийлахь цӀе. Ткъа иштта доьзалехь кхиъна кӀант къонах ца хуьлийла а дацара. Тахана шен халкъан дуьхьа хьанал къахьоьгуш шен дас болийначу некъа тӀехь схьавогӀу Ахьмад-Хьаьжин, Айманин кӀант къонах, Россин турпалхо, мехкан да Кадыров Рамзан. ХӀокху Нохчийчохь вайна хӀинца дуккха йоцуш, вайна ма-хаъара, коронавирус олуш цхьа кхераме цамгар хӀокху дуьнен тӀехь яьржина яра иза. И цамгар дуьххьара яьржинчу хенахь лоьрийн дарба девзаш болу нах, хӀокху дуьнен тӀехь дуккха а баккхий эксперташ, хьекъал долу нах в области медицины. Царна и хӀун ду ма ца хаьара тӀаккха, дерриге дуьне боху санна, оцу хӀуманах кхераделла дара. Вай мича, муьлха мостагӀчуьнца столкнуться дина хууш дацара вайна. Евзаш яцара вайна и цамгар, девзаш дацара вайна и хьал хӀокху дуьнен тӀехь даьржаш долу. Оцу хьолехь дуккха а регионаш тӀаккха, дуккха а яккхий пачхьалкхаш, государстваш, куьйгаллехь лаьтташ болу нах, дуккха а хьоладайша, дуккха а рицкъ долу хьоладайша, цхьана а стага ца олучу кепара дош аьлла, Рамзан-Хьаьжас цуьнан дош алара, оцу фондан тӀе а тевжина хилла ду. ХӀокху Нохчийчохь и хӀуъа цамгар елахь, цуьнан последствеш муха елахь. ТӀаккха вайн муьлхха а халонна тӀе, хало вайн тӀе Ӏотталахь а, и цамгар бахьанехь, цхьа стаг Нохчийчохь вайн меца а вуьтур вац, цхьа стаг цуьнан дарбан оьшуш долу молха далахь, маха балахь, кислород далахь, доцуш вуьтур вац вай аьлла. ТӀехӀоьттинарг и тӀедогӀуш дерг хӀун хьал ду а ца хууш, тӀаккха цуьнан хӀун последствеш, цуьнца муха бороться дан деза а ца хууш, оцу состоянехь иштта дош ала, иза онда шен къам дезаш хила везаш ву, и олуш верг делахь, вай цунах дозалла ду, дуьненна хьалха, вайна хьалха ваьлла волу мехкан дас Рамзан-Хьаьжас цхьа стаг эшонехь вуьтур вац ваьлла, вайна ма-хаъара, самоизоляция олуш, хӀора а шен чохь, тӀаккха дуккха а бетташкахь е хан ма е, и чохь Ӏан безаш. Царна оьшуш долу рицкъ республика мел ю, массо а дворишкахула, массо а доьзалшкахула рицкъ дӀакхачош. ТӀаккха хӀокху вай йоккха пачхьалкхехь цхьанхьа йоцчу кепара оьшуш йолу медикамент делахь, маха балахь, кислород делахь, хӀара дуьне орца доккхий араволуьйту кара а еш, и белхаш дукха берг, ша берг боху санна, оцу Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу фондо. Цо ахчанца, цуьнан ахчанца, цуьнан рицкъанца, тӀаккха оьцуш хила бу-кх вай и ша болу, и белхаш вай хӀинца бийцинарг. Иза а ду ша кепара дерриге къам кӀелхьардаккхар санна боху санна дуккха дакъа тӀаккха лаьцна долу. ТӀаккха цул совнаха иза коронавирус бохуш долу и цамгар юхадаьллачул тӀаьхьа, цуьнан дарба карийначул тӀаьхьа, вайна хӀинца ма-хаъара, дӀайолаелла спецоперацию, специальная военная операцию, вай пачхьалкхо, и ду западный, европейский, вай динан, вай гӀиллакх-гӀуллакх, вай Ӏадатан дуьхьал болу белхаш вай пачхьалкхе чу-бан, тӀаккха леррина цара и болх болийча, цунна дуьхьал къийсам хьош спецоперацию дӀакхайкхина. Оцу спецоперацехь тӀаккха вай Нохчийчохь кечам бина, тӀаккха тӀеман-гӀуллакх Ӏамадина дӀавахана 30 эзар герга стаг ву дакъа спецоперацехь. Иза массо а вай долчеран дӀабахана болу, оцу вай вежаршна тӀаккха царна даарца, маларца, тӀедогӀу, царна оьшуш долу хӀума, транспорт, цигахь дерриг а вай дуьйцург а ду, даккхий цифраш ду. ТӀаккха 1000 сов единица транспорт боху доккха цифра ду. 22 эзар, хӀинца 23 эзаре хьалакхаьчча сов яьлла дӀахьуш, 23 эзар тонн гуманитарной, продовольственной помощи боху. Эцу мехкашкахь бехаш болу тӀаккха гӀийла миска нахана цигахь дӀабоьдуш и тӀом хилча тӀаккха, эцу тӀеман хьолехь, эцу тӀеман йистехь нисбеллачу нахана, царна шайна рицкъ даккха, я амлугӀа хала хуьлий хаьа вайна, вай къоман къаьсттина дика хаьа вай долчохь тӀемаш хила дера. И шен хьежар гина долуш, шен кхетам кӀорга болуш Рамзан-Хьаьжас иштта эцу фондигахула 23 эзар сов тонн продовольствие яхьийтина эцу территориш тӀе. Иза кӀелхьардаьккхинарг со, суо цигахь и дӀахьуш, и нахана дӀасаоьхуш хилла ду, вай накъостий цигахь хилла бу. Иза кӀелхьардаьккхина къам ду-кх цигара, дуккха а нах, эзарнашкахь нах бу-кх. Суна сайна цигахь сайн бӀаьргашна гина тӀаккха даар, малар доцуш, чуьра арабевлла, цхьа а дан хӀума а доцуш, баха меттиг боцуш болу нахана тӀехула тӀеетташ бомбанаш, герш долуш, эца юккъе тӀехула дӀаса а лелаш вай вежарш, вай накъосташ, хӀоранна а чу дӀахьуш тӀаккха рицкъ, йоӀам латтош, малх хи латтош, массо а агӀор. ТӀаккха цхьана хенахь Нохчийчохь тӀемаш болчу хенахь вайна ма-хаъара, Нохчийчохь вай дара-кх хьашт цхьамма вайна гӀо дан со стороны эр ду-кх вай, цхьа со сторонней организаци елахь, пачхьалкх елахь, цара вайна гӀо дан хьашт дара вай, делахь и гӀо деш берш вайна карош бацара, тӀаккха хӀокху цӀахь хилла йолу критический ситуаци вайна гӀо деш цхьа хьабаьхкина нах карош бацара вайна, цхьа кӀезиг-мезиг шайна цхьа информационный бонус еш нах лелийна, организацеш лелийнарг доцург. Делахь хӀетахь вай цхьана нахех хьашт хиллехь а накъосталлин, тахана вай ду-кх кхечу къаьмнашна накъосталла деш. Иза Ахьмад-Хьаьжин беркат ду, Дала гӀазот къобалдойла, цуьнан некъ бу. Эцу некъа тӀехь ша цӀена бусалба стаг йолуш, ша цӀена нохчи а йолуш йолу Аймани-Хьаьжас и Дала дукха яхйойла, цо беш берг боккха болх бу. Дийнахь, буса цо хьоьгуш дерг дуккха ду. ХӀокху дуьнен тӀехь разный пачхьалкхаш ю, Ираке кхаччалц тӀаккха Мьянма олуш, кхин муьлхха а дукха генара пачхьалкхаш ю уьш хӀокху дуьнен тӀера. Цига дӀайохьуьйтуш тӀаккха оьшуш йолу муьлхха а продукт эзарнашкахь цигахь нахана даа, мала латтош. Эцу кхечу пачхьалкхашкахь даккха маьждигаш деш, хьуьжарш еш, школа йоцчохь школа еш, эзарнашкахь колодцаш юхуш хи даккха африканский странашкахь. Цо мел сагатдо хаьа вайна гӀийла миска нахана, цо мел доӀанаш до хаьа вайна, валлахӀи, бакъдолуш, сайн белхан декхарш кхочушдеш, хӀокху 16-17 шарахь даима эцу керташкахь, тӀаккха Рамзан-Хьаьжа волчу кертахь, Аймани-Хьаьжа волчу кертахь, сих-сиха хилар нисделла-кх сан даим боху сан шерашкахь. ВаллахӀи, мел оьзда гӀиллакх долуш, эхь хеташ ду аьлчи, цкъа а вайн хӀокхахь интервью оьцуш долуш ву, вай къахьоьгуш болу хӀокху телевиденера вай накъосташна гина-кх даим Аймани-Хьаьжин съёмка го-кх вайна. КӀезиг елахь сих-сиха съёмка ян хьовса вай, цкъа а эцу камери чу хьалатаьӀна дош ца олуш. Эцу кеппара цигахь цхьа а камера яцахь, цкъа а хьалатаьӀна доцуш, даим иштта оьзда хиларца, даим Деле Ӏамал ярца, хьастаяларца иштта лелар долуш, тӀаккха доккха масал хилла Нохчийчохь муьлхха а зудчунна, Нохчийчохь, Нохчийчул арахь, валлахӀи, доккха масал долуш, бусалба йолуш, шен гӀиллакх-гӀуллакх леладан, тӀаккха лелош йолуш, гӀийла мискачу нахана гӀо дарехь, царна оьшуш накъосталла дар хьажарехь, тӀаккха доккха масал хилла дӀахӀоьттина ю Аймани-Хьаьжа. Даим фондигара, Аймани-Хьаьжигара накъосталла хилла вайна, даим цо гӀо дина вайна, и вайна хаа-хаьа, вай и дийцина девр дац, тӀаккха Аймани-Хьаьжина баркалла баьхна вай девр дац, иза Дала мукъ лахь вай Деле дити. Вай доӀан юкъахь йолуш, Дала дукха яхйойла, Дала ирсе йолуш, могуш йолуш, тӀаккха шена беза-бевзачеран цкъа а вон ца гуш, и аьлчи цунна бевзарг, цунна безарг шадерг къам ду, вай къоман вохар дац хаьа вайна, цхьанне вон ца гуш, тӀаккха шен доьзалехь ирсе йолуш, могуш йолуш, Дала дукха яхйойла Аймани-Хьаьжа. Шу СМИ тхойцарна даимна а ца хуьлу, экстренном порядке гӀо дан дезаш хуьлу, кхин а хуьлу. ТӀаккха оцу наха даггара белха а боьлхуш, цара олуш долу баркаллаш тхуна и гуш а хуьлу, уггар гӀо оьшучу хенахь цара накъосталла хьаеача, цул доккха хӀума дац-кх. Дела реза хуьлда хьуна, Аману, Дала диканца бекхам бойла хьуна. Хьо яцахьара йиш яцара-кх тхуна. Вайн денна гуш ду Аймани-Хьаьжас куьйгалла дечу фондо Нохчийн Республикехь массо а агӀонашкахь хьанал къахьоьгучу адамашна деш долу совгӀаташ. Ала дашна, хӀора шарахь регионан юкъараллин фондан гӀоьнца хьаьжцӀа тӀе боьлхучу нехан терахь стамлуш ду. Дуьнен чохь уггаре а доккха ирс хета цунна адамашна гӀо дар.